Lomaasai entasipa, entasipa enenkaigil, lolo naa yiok kama kawa kitii naake Maa Online TV. Niyiolo ake sii ajo kumok iyiok imbaa kabisa. Kitii taata naake olosho le Samburu, kitii naake ewueji town naji Isiolo. Anaa kai kitii? Kitii Isiolo. Kitii Isiolo. Abaitare naake oltung'ani oji Moso, Mosopal. Mosopal. Kejaa bro? Poa sana bro. Mambo iko best? Eh. Ehe, kejaa hali? Seria. Ehe. Kitii sawa? Yiok kulo otii Isiolo. Yes. Ikoto naa na Maa Cultural. Finally. Sasa mambo sawa? Ehe. Kindipita naa Enkai. Wow, etaa kindipita. Eh. Tolo yiok kiata mbaa kumok oleng nikimaki naake naipirta Mosopal. Adolta naake ajo ketii mbaa kumok naagira naake aikilikuan oleng te ground, etii loojito kamaa dii osinkolio le Seiti iko wapi ombaa naijo nena. Eh. Mosopal, kaji doi oshi ang? Eh, nyumbani Ehe. ore enkang naa Marsabit, Marsabit, Mount Kula. Mount Kula tidie. Mount Kula tidie. Ehe. Ene nikiponu ntarikini aja? Eh, ntarikini osom. Akia. Ejo naa oshi Ama yiok. osom naa. Ama osom naa aja? Naa 30. 30. Ejo oshi yiok osom. Tarehe 30. Eh. Olapa Ijo oshi intae Irmaasai 30. eh, 13. Oh, 13. Ele apa Ele apa saai. le 11. Ele 11. Ele likitii saai. Right. Metaa keriku enkop. Ehe. Tinitii ng'oji nitii, kona pookin nitii. Naa kajo karibuni. Yes. Launching naa ketii tarehe 30. Eh, pae. Ina sapotaki. Nitashukuru sana. Itia Itu akata eas launching. Ya. Itu akata eas launching te maisha ino. Yataas. Neeku ene dukuya. Ni ake ina dukuya. Naja apa nyumbani, please niweke nyumbani. Watu watu wakuje nyumbani wajue Oh, Mosopal watu- anatoka wapi. Eh. Ehe. Naa kesipat oleng. Amu kejo iltung'anak kumok aing'ua Samburu, Yes. kejo irkulie Narok, Ehe. ejo irkulie sijui wapi. Ehe. Kama Mosopal. Neeku keji kama nanye Mosopal kuliaji ninye. Neeku Mount Kulal. Mount Kulal, Marsabit County. Bas. Eh. Tunakuja kule. Eh, ama Mosopal eh, eh, amu lolo yiok okwetita oleng. Eh, ama kitodua ajo imina sinkolioitin te YouTube tenkiti muda kake idol ajo egira ashukunye. Kanyoo dii apa nataase? Eh, yiolo ajo keetae naa oshi lasima peetae kulo kuti tung'anak naa le atua enkop tene. Eh, pae. Ile rafikini le karibu. Ehe. Sasa ninche ake laikunukunari enaake kidogo. Neeku ilchoreta liking'ura ninye kidogo. Ilchoreta ake laikunanyi airony kidogo, lakini mambo sawa. Ehe. Amu meeta nikindim iltung'anak aikuna. Iltung'anak le karibu. Iltung'anak le karibu sana. Kai doi inkuna iyie pee pee access ninche taata ajing atua YouTube ino arashu tipika apa Google account esimu enye? Eh, to keeta oshi maa keeta nkuti tokitin nkuti ads nilo naake aiko teine keeta nkuti strikings naapuo iltung'anak oshi aironyirony tenewueji sasa naa nena tokitin oshi naiharibu duo oleng Oh, ai yeah. report Oh, ai report. nilo duo ai report naa na timu yake Neeku etasotoki engroup oltung'anak neji to report. ee niripoti ake mambo inakuwa sawa. Ai ai ai. Eh, lakini ilchoreta la karibu oleng Iltung'anak linonok kabisa oliboitare. iltung'anak lainei layiolo ajo kong'ae duake meeta lakini ile Naa laranyak sininche ena. ee Laranyak ake. ore duo amu laranyak ake lakini iltung'anak lai le karibu duo naa Kiafekta naa ina toki kaji inkuna duo ina toki pee. ore ina toki hiyo kitu imenisumbua sana amu itorrono oshi ena toki tenaa kara nanu rafiki lino Yes. baada ya kasi Naajo oltesiadi. nikijo oltesiadi Ai ai ai. naa misupat naa duo ina toki amu Nitolikio ena eitu irorie iyie. eitu airorie eitu airorie amu meeta maana tenaaliki iltung'anak ajo ikitaasika inji na inji Eh, naa keeta entoki nabo neteyiolo iltung'anak amaa taa ira iyie ile tabu niasita ilkasin linonok supati kedolta iltung'anak teidie unafanya nini mara unang'ang'ana Kagira aing'ang'ana oleng napikita mpisai kumok. nipikita Gharama. mpesa inonok gharama inonok Eh, naa gharama ino ina Epae. naa talent ino ilkasi lino lindim niyieu oltung'ani teyieunoto ino ajo Yes. naeza fanya hii kitu Nena. Neeku ketarroitie duo iltung'anak ajo nanu kikuna amu Ehe. nitara osinkolio litara bado mimi Mosopal Ako. hujanitoa sauti Yes. huna hata sauti sasa kuna kitu moja hujafikiria kulo arin ya kwamba lakini kore entoki naifikiria teninche waue hii account YouTube metaa meeta eng'ueji Meeta nitoki account. atii access nado unajua hiyo Pidoyio. Ana ikiure kulo tung'anak idolta anaa Mosopal ni kama amepanda ametupita. Eh, nako wanajaribu pia Yiolo naa ajo meeta oltung'ani lemeyieu nepik kewon. Eh, kweli. Eh. Kake amaa ntadoyio likae tung'ani keeku ilepa iyie. Yeah. Ukiteremsha mtu mwingine aitadoyio. Meeta oltung'ani lekuna nanu. Ah, ah, atejo duo ninche duo. Eh. Tenikintadoyio iyie wao watapanda. Meeta kata naipanda. Tutakuwa hapa tu wote. Sapuk olom oleng tena industry. Eh. Sapuk ifu oleng. Kisapuk, esapuk oleng. Naa kulo tung'anak lang duo le karibu oleng. Yes. Kulo ore taa kulo rafikini leo iyie karibu oleng. Naa ninche likiponu aar mpaka emusho. Naa kear taa lelo oleng. Eh, bai. Amu kitayiolo siri, kitayiolo kila kitu. Yes, etayiolo kila kitu nikimpirta. Eh, naa kindim nikiar oleng. Tushukoki todua ajito osinkolio, wimbo imerudi, tuko chonjo kabisa. Eh. Eh, kigira sii malizia pole pole mosokol. Eh, kaji oshi inoto iyie support oleng tolosho le maa? Kaji duo etii fans inonok amu ore oshi kila mtu naa keeta kila mtu akona ka ground yake. Hata kama si wacha nyumbani. Eh, ukweli. Hata kama kile ground yenyewe na Kita ake naa naikaja ake ninye ake naa. Eh, yiolo oshi ng'oji nainotie nanu support kitok te matejo talkasi lai Yes. laasita naa Narok. Narok. Kimbung'a Narok oleng amu kweli ina. Hiyo ni Narok ukweli. apa naibung'a nanu oleng. Aa Mara Osai. naibung oleng osai. Ehe. Metaa kashukoki nashe oleng iltung'anak le naduo le Narok. Nchoo taaduo amu iltung'anak lang pooki ake duo naa ketii ake sawa lakini ore ewueji naibung'a enkaina oleng mailepu naa mahali sahi nimefika naa Narok. Naa Narok. Eh. Wow, amaa tening'or duo iyie tini study amu keetae duo oshiake duo ups and downs. Tini study iyie olosho le maa tena industry entertainment amu iyautua taa ntae apik enkae roruata naa sapuk competition oleng naa kumok imbaa. Neeku duo ine fan base naa enenking'asia. Eh, kamaa teeyie kaji idol anaa ninche naisupport oleng nkishoorot duo olosho le maa zaidi? Kaji nenyor oleng aisupporta nkishoorot? Ore ewueji nenyor aisapota oleng wasanii Amu mpisai taa. eh, mpisai daake. Yes. Iya hii biashara Eh, matejo kore duo amu kiranyisho Eh. lakini sahii ketaa duo laranyak ikumok sana. oleng oleng. Nchoo duo aa wengi wako biashara Yes. eeta duo laarany ake tana maate. Aha. Lakini kore oshi ewueji naisupport duo ilaranyak oleng naa kajo ake nanu Narok. Naa kore oshi ilaranyak le Samburu kore iltung'ani ake peeng'as aaku yaani mtu at least ketii ninye taa Eh. metaa kiko naa Marsabit oshi nanyok iltung'anak oleng. Marsabit. Keisho oshi irkasin oleng na wanalipa vizuri. Oleng. Wow. Neeku Marsabit pia wako sawa sana kwa Marsabit wako support. sawa kabisa. Keinua. Kaitoki ajo Marsabit naikash alang Samburu. Alang Samburu. Kore duo amu Samburu yiolo ajo kore iltung'anak lang pookin le maa kore piijo taata iyie kara ilmaasani kijo oltung'ani Narok ing'ua tenaa Kajiado. Yes. Kore tena bata ang ing'ua naduo matejo Laikipia Yes. hapa kutoka Eh. ketii iltung'anak Marsabit naa matejo iltung'anak kumok Yes. le maa duo. Eh. Tenaa sii Laikipia kore piikimbar oltung'ani nijo kaing'ua Samburu. Tenaa tenening oltung'ani niranyisho naa Samburu ake ing'ua amu nkarna Samburu. Todua iyie Lemarti Pillars Pilonje. Eh. Kanyo kigira aipanga bwana amu eh, nena loolontae. Loolontae oetuo. Kanyo kigira aipanga amu ijo Eh. enkiti wave naewuo inyi pokira okuni. Ijo dii mambo imekuwa mingi pale. Eh, keetae apa eh, keetae apa nkae event ang kitok apa naji Kwetu Show. Na ilianza last year. Sijui last year, sijui Yes. 2020 ngapi? Aha. Matejo last year, sijui 2023 ama 2022. Kake 2023 ake. Yes. Niking'asa apa aikoja ina kiti team naa apake. Eh, niking'asa apa by the way kitaasa event te Maralal nikias te Ashas. Eh, naa apa kitumoki duo atutumokinoto oleng pikitum ashom ataas duo tenkae Yes. wueji. Nikiponu sai nikijo ore naa ena kuetisho amu sapuk naa duo ena arna sii at least mainyiaka aarunyu. Epae. Neeku Amu ore apaelong enanyuki naa sapuk oleng. kisapuk oleng na uliona Eh, kubwa sana bwana. Kwa kubwa. Kaji apa etiu ina event itu? Ai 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 ai. Ore ake ninye ka organize ina event oleng. Very organized. Neeku keeku entoki natii Nejia taa ikunita, tulianza tarehe 5. Eh, kore taata tarehe 1 December naa kitii South Horr after launching. Wow. Eh. Ore piikindip launching lai te Mount Kulal Epae. nikuurunye ake pooki aikoja Aaponu. aaponu ng'oji neji South Horr. South Horr. South Horr Samburu. Ehe. Huko north. Eh. Neeku metaa kore taa kuetisho ikiwa idia kop. Kore next nikiyau Kajiado tenaa Narok. Metaa yiolo duo kuetisho naa ketii ake ninye on Nena pookin ni yetu. Ee. Tuko kwetu. Tuko kwetu. Kabisa. Nani anako? Wow. Kigira sii aimalizia polepole amu ore ng'ole mbaa ng'ole naikuna yiok oleng pee king'oru iyie zaidi. Eh. Amu kidol ajo itii sawa netii industry sawa. Ukweli. Ena ng'ole kwanza naomoita video inonok amu isumbua oleng iltung'anak. By the way, ilikaa Imakaki oleng ning'as. Itokuwa na oleng amu karibu 3 months. Negol naa ena siai naa keyieu iltung'anak isimi kayieu ngoma. Eh. Hii jamaa sijui. Kwani ni nini? Eh, Umeona jamaa umeona amefinya, star? jamaa amefinya. Umejiona star sana. Neeku iltung'anak duo eeta shidai ake kulo haters ake duo. Wish amu yiolo naa ore ena toki naa torrono ena toki amu ore piidol ajo kailepita nanu nimikiyieu Yes. naa kitorrono ina. Torrono oleng. Ore duo tenanu tenanu taa ara olaranyani natii ena industry naa kitorrono ina toki. Torrono ina oleng. Amu kisaidia naa koon ake inyokita unaenda kurekod ngoma na pesa yako. Yes. Unafanya tu matejo kila kitu na pesa yako. Wow. Gharama nani yako? Gharama ni yako. Na watu wanakuja tena kuharibia. Na gharama ni yako bado. Gharama ni yako bado. Kitorrono oleng. Aya. Keeta naa nulo aji naa ilo tenaa keeta yie wivu nkata pookin. Meeta. Naa nulo apake tenaa keeta nyoo teniata. Meeta enilo. Wow, kigira naake aimalizia pole pole. Naa igira aitarajia piwosh collab very soon. Kore taata account imerudi Eh, pae. naa keyieu naa metaa sahi mambo sawa. Yes. Neeku kajo kalo sii ena naifikiria amu ikumok duo iltung'anak Eh, lakini kumok. kore duo sahi mahali tumefika keyieu duo at least naa kinkonyi naa kasi aikonyi kidogo. Eh, pae. Aipang kidogo. Eh, kidogo Yes, kidogo. aitoki aipang kidogo. Neeku Aing'oru kulikae lewa. washa tuone ajo kaji etiu. Itakuwa aje? Mwanzo kwa crush wako ni nani? Na crush ino by the way tukimalizia. Crush wako ni nani? Kaa selenkei ena bwana. Chonjo sana. Ajo ore taa kwa crush Eh. enyamal taa oleng. Enyamal oleng amu matejo keetae duo kiata iltung'anak lang kumok le media. Yes. Eidim naa kera sidain Crush ake duo nijo sintadi te shanga. maisha. Kajo kore crush ai amarita crush matejo iltung'anak duo likias duo ilkasin ake tenebo tenaa idol sii duo ajo mambo sawa naa ni crush pia naa Sasha. Sacha met. Ninye ake ajo nanu ninye ake aidim atejo ninye crush. Sidai taa ena kerai kweli by the way. Eh. Sidai taa aitobiraki. Eh. Kake si rafiki yako jidi enchore ino. Eh baba kaisha ake muni crush. Yes. Lua yeye wale unaenda kusalimia mtu lua hata inaweza kuwa hata hatujai meet na Sasha. Hata ido siku moja kona events do Yes. na ake nikutumo. Crush na ake do. Wow. Ninye na aka amu meetae ina enkae. Amaa duo amu itaboitare Sasha ukweli. Kintaasa Sasha interviews, itaasa projects akeyie kadhaa nesiai taa nikiyiolo. Kanyoo duo inyor about Sasha tenijo duo kanyoo esidai tena kerai? Kajo ilkasi lenye ake. By the way amenisupport sana. Amenisupport sana matejo kama parent. Yes. Na ninye naa kajo amenisupport sana. Yes. Akienda mahali yoyote anataja tu tuweke naa moso naa kaisupport akeyie Wow. ore akeyie 100% naa kaisupport ake. Oh, kigira aimalizia. Kalo lomon obayie lilik naa Irmaasai, Sambur lang, kila mtu. Naa kijoki iyiok sawa Irmaasai lang matejo Ilmaa. Maata iltung'anak yanyorraa oleng te maisha amu kadol naa ajo ore taata Irmaasai paidi saai Ilmaa lang taa iltung'anak lang pookin. Kinyorra ake duo toonkutukie kirorita. Lakini ore atua iltauja loltung'anak naa kitorrok oleng. Naa kijo ake iyiok ntae ashe oleng amu ibung'a iyiok nkaik paa ewueji nikitabautua na bado safari. Wow. Ewuon ake kitii. Bado safari. Kajiado, kore oshi Kajiado, wende oshi kibalance kidogo Kajiado. Yes. Ehe. Kore duo amu mayiolo Kajiado oleng incho ake duo ayiolo lakini kibalance kidogo. Wende tumezoea hii side ya Narok. Etaa ake duo nyumbani kabisa. Amu ninye na stronghold ino. Na kore piijo tijing'a naa Kajiado unaingia Nairobi. Na kore Jaribu iltung'anak kumok naa Nairobi ake. Jaribu ake Oloitokitok. Kashomo Oloitokitok. Bwana Ewueji nejo Kimana. Enyor music. Enyor iltung'anak. Enyor oleng. Support Ketii sininche iltung'anak oleng. sawa, kisupport. Kore duo iltung'anak tenikonyi kidogo, kejo watu wana support sana. Wow. Ardo torrok, ketii ake sawa mambo. Ketii lewa sawa. Wow, kigira naake aidip, kigira sio kaja ashe oleng tenkaraki naa ketaa tenebo yiok naake ajo naa sinanu ma online TV. Nikigira ajoki iyie shomo naake aing'oru Mosopal te YouTube. Subscribe, share this kulo kulo lewa maisapota kulo lewa lang amu ninche kiata. Emaisapota nikiinua neinuka sininye olosho le maa. Ah, ninche ogira aitoduaya orkuak lang tolosho o teseuseu nalulung'a. Bas, nimirikino naa mambo ya launching, tiliki naa apa iltung'anak lang taake. Tarehe 30. Otu nasapota yiok, event itakuwa kubwa. Yes. Ore sapota yiok, reach out, ore piijing TikTok amu supat, naa indim aitexta ai support ake tinewueji nijoki nakuja ama nini. Kweli. Ore piitumoki atabona indim ake aisapota sii amu ore taa eretoto naa kebau ake duo. Kake kimbung kulo lewa lang nkaik. Tarikini 30. Tariki 30 tutakuwa Mount Kulal. Mount Kulal. Peace. Metaa usisahau. Ashe. Kujeni maisherekea hizo mambo sawa. Nikashare. Ashe oleng, keji Moso. Thank you so much.